Salut! Pour l'entretien de la marjolaine en langue française, suivez la vidéo du début de la vidéo jusqu'à la 13e minute. مرحبا. تعرفوا أكثر عن المردشوش أو المردكوش حسب بأي منطقة أنتوا وكيف تلفظوها. تابعوا الفيديو باللغة العربية، تابعوا الفيديو من دقيقة 13 للآخر وشكرا. Salut les amis, aujourd'hui on va parler de la marjolaine et de son entretien. J'ai juste noté quelques étapes pour ne pas oublier. On va parler d'abord de l'origine de la plante. C'est une plante du bassin méditerranéen, côté est, donc on parle de la Grèce, peut-être une petite partie de l'Italie, donc de la Grèce, passant par la Turquie jusqu'au Levant, donc en Syrie, au Liban et en Palestine. Pas cette variété-là, mais une autre variété, la variété sauvage qui va se ressemer tout seul dans la nature. C'est une plante méditerranéenne, alors elle va supporter un tout petit peu la sécheresse, mais pas cette plante-là, pas cette variété et pas ceux qui sont mis en pot. Et ça, je vais expliquer lors de l'arrosage. J'ai noté la rusticité, c'est une plante qui peut être rustique entre -4, -5 degrés pendant l'hiver. Si elle perd quelques branches, c'est pas grave. S'ils ont gelé, c'est pas un problème. C'est une plante vivace, on la rabat au ras-de-sol. Et la plante, au début du printemps, va redémarrer à nouveau. Pendant des très courtes périodes, elle peut être résistante à -8, voire -10 degrés. Mais pendant une semaine, 10 jours maximum, ne l'exposez pas dans une température à -8 degrés à longue période. Voilà. Alors, si vous êtes dans une région où la température descend en dessous de 5 degrés, de -5 degrés, alors il faut faire entrer la plante. Et là, on va parler de l'exposition. C'est une plante méditerranéenne, donc c'est une plante qui adore le soleil. C'est une plante qui doit être obligatoirement plantée sous le soleil direct. Si vous n'avez pas une fenêtre où il y a du soleil, si vous voulez faire entrer la plante en hiver, si l'hiver est rude dans la région où vous vivez, alors placez la plante directement à la fenêtre pour qu'elle bénéficie le plus possible de la lumière. On va parler maintenant de l'arrosage. En pot comme ça, pour cette variété, en pot, il faut, puisque c'est en plein soleil, elle doit être placée en plein soleil, donc il y aura une évaporation plus rapide. Alors, il faut, moi je les arrose quand ils sont en pot, en été. Bon là ça va, je les arrose une fois chaque 3 jours, mais en général en été, une fois tous les 2 jours. Donc, une fois, aujourd'hui, on l'a mis un tout petit peu d'eau. Le lendemain, on ne met pas. L'après-demain, on lui met un tout petit peu d'eau. Il faut s'assurer toujours que la plante, que le terreau ou le sol commence à sécher entre 3 voire 4 cm au niveau de la base. Et avant de l'arroser à nouveau, tout simplement parce que si le sol est encore humide, à la base du sol, il ne faut pas l'arroser. C'est que la plante n'a pas besoin d'eau, elle a assez d'humidité dans son sol. Si vous l'arrosez à nouveau, elle aura un excès d'humidité, un excès d'eau qui va faire pourrir ses racines, noyer ses racines et faire mourir la plante. En pleine terre, si on la plante, moi personnellement, elles sont en pleine terre, j'en ai 4 depuis 2 ans au sud Liban. Bon, ceux-là, la cuisine libanaise, on utilise beaucoup de marjolaine dans la cuisine libanaise, donc ça ne suffit pas. J'en ai acheté il y a une semaine 4 nouveaux marjolaines que je vais mettre dès que je monte à ma maison au sud Liban, en pleine terre. En pleine terre, il faut l'arroser régulièrement, voire une fois chaque 3 jours, une fois chaque 4 jours environ, parce qu'elle n'est pas dans un pot. Et après 1 an et demi, 2 ans, la plante va s'installer, va aller chercher elle-même
faire pénétrer ses racines dans le sol, aller chercher l'eau naturellement. Donc on peut l'arroser une fois par semaine. Mais ça c'est après 1 an et demi, 2 ans quand la plante est installée. Donc il faut veiller que la plante en pot, elle peut rester en pot mais à condition de veiller à l'arrosage. Ne pas laisser la plante avoir trop soif. Voilà. On a parlé de l'arrosage, on va parler du rempotage et de la qualité du sol. Si vous voulez que le romarin reste dans un pot, bon, qu'on l'achète sur le marché, elle peut rester dans le même pot pendant 1 an et l'année suivante, il faut la rempoter dans un pot un tout petit peu plus grand. Ou alors en pleine terre, mais moi je parle maintenant du pot. Pour la qualité du sol, on la rempote une fois chaque 2 ans environ. Pour la qualité du sol, c'est une plante qui n'est pas exigeante au niveau de la qualité. Elle pousse partout, elle pousse n'importe où, dans les terres acides, dans de la terre calcaire, dans de la terre de jardin, dans de la terre argileuse, à condition que vous n'arrosez pas trop dans les terres, si la terre elle est argileuse, pour ne pas avoir trop d'humidité dans le sol. Parce que l'argile retient l'humidité. Donc, vous pouvez aussi remettre du terreau universel, ça marche pour toutes les plantes. Là, on va parler maintenant de la floraison. C'est une plante qui va fleurir en été et nous faire des graines. Elle va fleurir avec une couleur blanche. C'est ce qui fait la différence entre la marjolaine et l'origan. En fait, ce sont deux plantes presque identiques parce que ce sont des cousins. Pour faire la différence entre la marjolaine et l'origan, c'est simple, c'est la couleur de la fleur. Bon, les spécialistes connaissent la plante, moi je la reconnais vite. Mais pour ceux qui ne connaissent pas, la marjolaine va nous donner des fleurs blanches et l'origan va nous donner des fleurs violettes, rosacées, quelque chose comme ça. Alors, pour l'engrais, on peut l'apporter ou du compost ou du fumier en automne, un tout petit peu de fumier, ou alors au printemps et en été, lui faire un apport d'engrais une fois par mois environ. Engrais spécial plantes aromatiques. Je pense que ça sera idéal pour la plante. Ou alors, si vous n'avez pas trouvé de l'engrais spécial plante aromatique, utilisez du fumier au début de l'automne et tout ira bien. On parle de quoi maintenant? La taille. La taille. Bon, c'est une plante qu'on va utiliser en cuisine, donc la taille sera régulière. On va couper la tige et laisser environ 3 cm ou 4 cm à la base pour permettre à la plante de se redévelopper par les petits bourgeons qui vont rester entre les extrémités des feuilles. Et alors, si après l'hiver, à la sortie de l'hiver, avant le démarrage des nouvelles pousses au ras du sol, on va faire une taille sévère, couper la plante. Je vais vous montrer un tout petit peu avec celle-là. Alors, on va tailler la plante à environ 4 cm ou 3 cm pour laisser la chance à la plante d'avoir quelques bourgeons qui va démarrer au printemps et avec les pousses qui vont partir du sol, du pied vert. C'était pour la taille. Bon. Les maladies et les insectes, c'est une plante qui peut être atteinte de pucerons. J'en ai ici. Je les ai achetés, ils étaient atteints de pucerons. Je ne sais pas si on va les voir, ils sont très petits. Ils viennent de commencer. Les voilà. Bon, je ne sais pas si on va les voir. Et je ne sais pas, ça ne marche pas. Bon, ça ne marche pas. Oh bon, les pucerons, ça suffit. Tout le monde connaît les pucerons. Déjà, ce sont des pucerons verts et la plante est verte, vous n'allez pas la voir. Les voir plutôt. Pour les pucerons, c'est simple. On pulvérise tout simplement du savon noir
mélangé à de l'eau une fois et c'est terminé parce que les pucerons, elles sont très sensibles et elles vont mourir très vite. Elle peut être aussi atteinte par une cousine des pucerons qu'on appelle la cicadelle. Elle est un peu plus résistante que le puceron, donc il faut pulvériser 2 ou 3 ou 4 fois, une fois par jour par exemple, ou 2 fois par jour sur la plante pour éliminer les cicadelles qui sont de la famille des pucerons, mais un tout petit peu plus grands et plus résistants, qui vont venir sucer la sève de la plante comme les pucerons. Et voilà, ils sont là, ils auront paf paf bientôt là. Dès que je termine la vidéo, je vais pulvériser du savon. Et on a aussi des vers qui sont des bébés papillons, des papillons nocturnes, des papillons de nuit qui vont venir s'installer sur la plante, pondre les œufs, et vous allez trouver des petits chenilles qui vont commencer à grignoter les feuilles. N'utilisez pas de pesticides, c'est tout simple, c'est simple. Retirez juste les chenilles et balancez-les très loin du jardin. Ne les tuez pas, j'aime pas tuer les chenilles, c'est un papillon de toute façon. Et je trouve que les papillons c'est joli. Voilà. Donc n'utilisez pas du pesticide. Et on a les trips. Les trips, ça c'est vraiment difficile à s'en débarrasser parce qu'il faut une grande quantité d'eau sur la plante. Les trips, c'est comme les araignées rouges, les acariens, elles n'aiment pas l'humidité ambiante, une très forte humidité, ce que je veux dire quoi. Elles aiment la sécheresse. Donc on peut pulvériser 2 ou 3 fois par jour pendant une semaine sur la plante, mais puisque c'est une plante méditerranéenne, ce n'est pas une plante tropicale, je préfère ne pas pulvériser de l'eau trop souvent sur ma plante. Sinon, elle aura de l'oïdium ou des maladies fongiques comme la rouille par exemple. Elle est atteinte aussi de la rouille. Je préfère ne pas faire ça. Bon, pour les trips, ou alors, dès que je vois une attaque, je retire les feuilles attaquées et je veille s'il n'y en a pas d'autres. Et s'il y a une très grande attaque, alors il faut tout rabattre. Ou alors vous serez obligé d'utiliser du pesticide, ce que je ne conseille pas, mais quand on est obligé, on est obligé. Voilà. Vous pouvez pulvériser de l'eau comme je vous ai dit, mais je vous dis, ce n'est pas une plante tropicale, donc j'ai peur un peu des maladies fongiques en fait. Qu'est-ce que j'ai écrit encore? Bon, voilà, je pense que c'est tout sur la plante, on a parlé un peu de tout. Et voilà. مرحبا، اليوم بدنا نحكي شوي عن او مردكوش او مردشوش حسب المنطقه اللي انتم عايشين فيها بلبنان. هلا نحن بنسميها مردشوش مش مردكوش. بدي احكي شوي عن الاصل تاعولها. هي نبته اصلا من البسام الميديترانيه، يعني من البحر الابيض المتوسط ميلة للشرقيه، يعني عم نحكي شوي ايطاليا، اليونان، تركيا وشواطئ بلاد الشام، يعني عم نحكي عن سوريا، لبنان وفلسطين. هلا مش هيدي الفاريتي، فاريتي ثانيه سوفاج بتطلع بالبريه، بتصير تطلع لحالها من البذر، لانه هلا نحكي عن الروستيسيتي، يعني قد ايه تحملها للمرض. هيدي النبته بتتحمل بين 4 درجات تحت الصفر او 5 درجات تحت الصفر، كل الشتاء ما بيأثر عليها. اذا يكسب شوي من فوق مش مشكله، من قصة اول الربيع اخر الشتاء تقريبا على 3 سم من الارض، ترجع هي بتفرخنا من تحت، وبتفرخ حتى من الشقف اللي تركناها، لانه فيهم ورق، وعلى كل ورقه حد كل ورقه في برعم اللي بده يرجع يعطيني تيج جديد، يعني نبته جديده. ممكن تتحمل لفتره كثير صغيره، يعني ابو جمعه 10 ايام حراره تحت 8 تحت الصفر او 10 تحت الصفر، بس اذا كانت الفتره طويله البلانت ما حتتحمل هيدي الحراره، حتموت. فاذا انتم كنتوا بمنطقه الحراره كثير بتضايق
8 درجات تحت الصفر، يعني ابو شهر، لا فوتوا خلوا البلون بالقلب البو، ما تحطوها بالارض وفوتوها لقلب البيت. هلا بدنا نحكي عن الاكسبوزيسيون. اكسبوزيسيون يعني مطرح ما بنزرعها. هيدي المردشوش بتحب الشمس. هيدي نبته من نبته ميديترانيين، يعني من البحر الابيض المتوسط، يعني منطقه شمس، فبدها شمس لتنمى. لما بنفوتها بالشتاء، اذا ما عندنا بلكون مع شمس، او مش بلكون قصدي، يعني شباك مع شمس، فينا نحطها قدام شباك على ضوء، على شرط تكون لازقه على الشباك لتستفيد اكثر شيء من الضوء اذا ما عندنا شمس. هلا بنحكي ارزاج السقايه. هلا نقلت هيدي النبته بالطبيعه بتتحمل العطش، لانه نبته من البحر المتوسط الابيض المتوسط، بس مش هيدي الفاريتي ومش اللي مزروعه بالبو، لانه المردشوش بتحب المي. ما فيكم تتركوها 3-4 ايام تحت الشمس بلا مي، حتيجوا تلاقوها بلشت تدبل وممكن تموت. بتنسقى، بنتاكد دائما انه الارض بلش تنشف على 3 سم من فوق، على النظر ببين، لنرجع نسقيها. اذا كان الارض بعدها مرطبه من فوق ما تسقوها، بيصير عندها زياده مي، بتهروا لها شروشها والنبته بتموت. فمش لازم نتركها تنشف على الاخير، يعني مره كل يومين فينا نسقيها بكميه صغيره اذا حسينا انه بحاجه لمي. هلا بالشتويه اجمالا اذا كانت بالارض اصلا حتشتي عليها، انا ما بسقيها، بس هلا عندي انا 4 بالضيعه صار لهم سنتين، بس لانه بتعرفوا نحن اللبنانيه بنستعمل كثير المردشوش بالاكل عنا، ما كفوا، فجبت 4 من جمعه بدي ارجع احطهم بالارض. هلا شو كنا نقول، اذا زرعتوا النبته بقلب الارض بعد سنه ونص سنتين الشروش حتروح تفتش هي على المي تاعولتها، صار فينا نسقيها بس بالصيفيه مره بالجمعه، ما بيأثر عليها. وبالشتاء فيكم ما تسقوها بالمره، لانه اصلا حتشتي، وعلى الجو البارد المي ما حتتبخر بسرعه. او اذا عن جد ما كانت عم تشتي لفتره كثير طويله اكيد لازم نسقيها. وين وصلت؟ الرامبوتاج، يعني نرجع ننقلها ببو ثاني. هلا لما بنشتري المردشوش بهيدا البو ممكن فينا نتركها سنه بقلب البو، هيدا مش مشكله، بس من بعد السنه كل سنتين تقريبا اذا بدكم تتركوها بالبو بدكم تحطوها ببو اكبر شوي. هلا بالنسبه التراب تاعولها منا بحاجه، منا نيقع على التراب، منا بحاجه تكون تراب معين مثل غير بلانتات. اذا كانت تراب اسيد ما بيأثر، اذا كانت كلسي ما بتأثر، اذا كانت ارجيلوز ما بتأثر، بس على شرط الارجيل تحفظ المي، فانتبهوا على السقايه. اذا كانت تراب حمراء ما بيأثر، يعني ما نيقع. واذا عندكم تيرو يونيفرسال كمان كثير منيح. انغري، لا قبل انغري لفلوريزون، الورده تاعولتها. هلا النبته حتعطينا الورده تاعولتها بالصيفيه وبعدين حتعطينا بذر. هلا هي الكوزان، يعني قرابتها لمين؟ اوريغانو. كيف هي تقريبا نفس الشيء، يعني نفس اللي ما بيعرف فيهم، انا بعرفهم بالبعض، بس اللي ما بيعرف فيهم حيفكرها انه الاوريغان هي مردشوش والمردشوش هي اوريغان، بس فيهم كيف بنلقطها من الورده. المردشوش حتعطينا ورده بيضاء، والاوريغانو حتعطينا ورده موف على زهر تقريبا. هلا الفلوريزون حكينا، حنحكي عن الفرنسي. الانغري يعني السماد تاعولها، فينا نحط لها زبل بقر او خروف، معزه، احصنه، حيالله دجاج باول الخريف. او اذا لقينا بالسوق انغري خصوصي للبلانت اروماتيك، يعني كل شيء بلانت اروماتيك يعني النبات اللي بتعطينا الروائح بالاكل، يعني مثل مردشوش، مثل الزعتر، مثل الاوريغانو، مثل اكليل الجبل، مثل اللافون مثلا. ساعتها بنشتري هيدا الانغري سبيسيال بلانت اروماتيك، بنحطها تقريبا بالربيع وبالصيفيه لما ببلش تنمى الشتله.
هلا لا تاي يعني القص تاعو للتشحيط تاعو البلانت. هلا هيدي اصلا نبته حتستعملوا حتشحلوا منها لتستعملوها للاكل، بس اتركوا دائما تقريبا 3 سم من الارض، ما تقصوها كثير لانه حيكون في اوراق، وبين هيدا الاوراق في البراعم اللي حتفرخنا عن جديد. اذا مرقت الشتاء ويبست شوي، اصلا بالشتاء بعد الشتاء لازم تقصوها. لما ببلش اول الربيع شو بيجي بنعمل؟ هالقد على 3 سم من الارض بنقصها كلها لترجع تفرخنا، او من الارض او الرسول اللي تركتهم على 3 سم يرجع يفرخوا عنا. هلا شو فينا نحكي بعد؟ بدنا نحكي هلا على الحشرات اللي بتيجي عليها. هلا هون عندي بلش عليها المن، حرشهم صابون المن ولا اهين من هيك. بتخلطوا صابون مع المي وبتقصوا عليها، وبيجي عليها كمان السيكاديل اللي هي قرابه المن بس ريزيستان، المن دغري بيموت يعني اول ربع ساعه. السيكاديل عندها ريزيستانس تتحمل اكثر، فبدكم تقصوا على تقريبا 4-5 ايام كل يوم او مرتين باليوم على البلانت الصابون منشان يلي ما مات يموت بعدين. وبتجي عليها كمان شو اسمه الدود اللي هي فراشات ليلي، بيجوا بيبيضوا عليها والبيض بصير دود. اوكي الدود ده بيبين على النظر، بس بنشوف انه بلشوا يتاكلوا الورق يعني اكيد في دود، بنجي بنشيلهم وبنكبهم بعيد كمان، ما بننقلهم، ما بفضل ما نقتلهم لانه اصلا هول حيكونوا فراشات وانا بلاقي انه الفراشه حلوه ما بحب اقتلها. فبنشيلهم وبنكبهم بعيد عن الشتله تاعولتنا. وبيجي عليها التريبس. التريبس هي حشره كثير صغيره، يعني تقريبا شي سنتي شي ميلي الطول تاعولها، اقل يمكن كمان. بتيجي بتبلش بتلاقوا انه البلانت منقطه كلها بيضاء، هيك الورقه كلها منقطه بيضاء. هي التريبس تيجي بتقعد على الشتله وبتصير تمص مثل السيكاديل نفس الشيء، تيجي بتمص الغذاء تاعول البلانت وبتموت، والبلانت بتموت. كيف بدنا نتخلص من التريبس؟ التريبس مثل الاكاريان، يعني مثل الارينيه روج بتحب الاماكن الجاف، ما بتحب الرطوبه. ففيكم تجوا تقصوا عليها 3 أو 4 مرات باليوم مي على الورق تاعولها على مده جمعه. هيدا التريبس ما حتحب هيدا الجو الرطب وحتفل عنها للبلانت. بس هيدي نبته منا استوائيه، نبته من البحر الابيض المتوسط، فانا بخاف طص عليها مي على الورق تاعولها احسن ما يصير عندها فطريات مثل الاويديوم ومثل الهوي هي مثل بودره اورانج، في كثير على الورد الجوري الغوزيه كمان بيجوا عليها لما بيكون في كثير رطوبه بالجو بتلاقوها هيك بودره اورانج على الورق. فالافضل اذا اول ما تلاقوا كم ورقه بلشت تنقط ابيض، هيدي اكيد تريبس، تعالوا قصوا محل ما موجودين تريبس وكبوها. او اذا كانت كثير عليها تريبس ساعتها بنقصها تقريبا على 3 سم مثل ما قلت لكم، او بدنا نستعمل ساعتها مبيدات سامه اللي انا ما بفضل انه استعملها. بس اذا مجبورين احلى ما تموت البلانت بدنا نستعمل. قلت لكم انا ما بفضل، بس اذا مجبورين بدنا نستعمل. حكيت عن السقايق ايه؟ اوكي هيدا خليني اقول شوي عن السقايق. الشغله ليه اللي بتطلع بالطبيعه بتتحمل العطش اكثر، لانه اجمالا كل النبات بالعالم اللي بيطلعوا البذر لحاله بيتاقلم هو مع الارض تاعوله مع الجو تاعوله، بيعمل ريزيستانس، بيصير هو يعرف امتى بيعطش وامتى ما بيعطش، بيصير بيحفظ المي او بيفوت بحاله هو بيخترعها منشان يتحمل هيدي العطش. بس هيدي معموله مزروعه بايد البشر وبيبو هيك، اذا جيتوا حطيتوها بالارض وما سقيتوها جمعتين انا مأكد لكم تلاقوا النبته ميته. طيب هيدا كل شيء كان نسينا اسمها
l'almardachouche au bas.